albe nyaadi Facebook famata Facebook live la ngalbe konton ka foti ka fola fam so la famata nale molba fola dron yalen to lubiri ya bota banko kan nena mon fonyondi so biri nga sango soto nata nga decide le ka relax dron fenteng nga fali yele nyaaje bin nata live fonke fula asabu minketa amijay na baddeti katun na badde yale badde makatambi ni 1 week o be kala badde celebration on leti so na dalin sister la mati nga na dalin sister la mati so ngombatu nga wis badde la I'm sorry ngon kanine ya glad to bari malo anyway albe nyaadi ali ajele mfama the life lalde because wole siyata ko moto ngar relax da manding bini yaje mfintita na amijay na ko lati na mfintita na yalon ali ajele kunu na sister sababele live soto naka Facebook birthday soto so man live ke no be anu nga video dadale ke be wisje anu nga natalu video dade yele momo video nga ke yele albe yaje Facebook o tole because inte mbole nyama nga birthday soto le mul fadan ka wis wala nyama so ni fananta sita nke wis wala nyama ni yaje kunu man live Facebook ke no ami jayni because ngalo no ko Facebook live makatambi pour ka mo wis birthday la isa birthday wigo kon naka monto kono isa mol service no fajani wo monto famba banna andu mol ka birthday kele e kana a join e ka patili fonke mi yalon ka manke le birthday wigoti just kunu man na no ka live ke Facebook kaye because mu famata live Facebook lale andu ali ya jele birindo ma ya afanu man live Facebook keno you know so wala tinna untala ko mber relax la drone Facebook live diamu la follow for the meantime politique wala nka diamu na forum kono le nka audio bondile bari Facebook live because meta kanne biriya bota banko kan momo ta folo ko awasa nyang ay lun so to fa bari every time ka tunala live lal so biri yendo ma fata drone ay sok baake la folo bon latinna ay na mood be la falling ani Facebook live ko fongola bari ntala ko mbad ngar relax solo adi en mina live kelale ninga time ol nan ala sonda mina lale kadi am politiko lo kula mina la ning ala ko ala sonda antela decide tendro kar relax fente ami jayn na dalin sistalom ay wis janne na badde la be ya jele tonya mfamata live Facebook la ko mbad nga finti nan nga Facebook live kai bay moya mon feya ni ya je mon live Facebook keno kunung Facebook ti sabale kiri naka live birthday ti sabale be ngulu kunung so kunung ko yes albe ya jele so maybe nga min no dal ngole ke dal so botun ko mbot nga na fintina nga live Facebook ka te fane baya te fane wis Facebook live la no
andu moya man fe ya bari risinol latinna mon fintina live Facebook because famata live Facebook la albe o lonne you know. So but happy birthday once again Ami Jain mbeduwale simala anin jata kendea anin firimba anin laban kunyi mala man satallay fana mendi ela dimbal nyaato le dimbal mele noma ela dimba sambaran fana ala kane korala yesi ye dimbal dahab sima kono anin jata kendea la anin firimba alamale sawoke generalo nga Scotland malango Facebook la generalo mbeduwale sanna jama la katu nte dunia ni me love standing na doro wole mbatandi anu dunia du ni mi kanu wala mi la moti mine ko ngatandi la woli dahandi le because Ami Jain bini ngalo ni Facebook to na ko diata na ko bunyata la atasiya batantili baray mutala ka do ay like so to nya setanul ka kele kul ka ke alka fojif nyoyela ale concentrer ku do kan ale ta bari na mo kendo lom mba tentula mba jayla Fatum Bengala dalin sistalom Facebook bela sistalom Ami Jain yalla nga dunda yalla bayla fi sun kanam man la ñaanal rek am man suma ñaani olof moy lolu waye dundal lo dunda rek doyut Jain man la ñaanal fan bu gudda ak wér bu yaram waaw parce que demba warna gene ma defal la live waye suma situation bi la parce que man dama jégué def live yeen yépp xam ngeen lolu waaw parce que suma raka bum de billahi mo de muna def live man dama relax ngum be ci kanam mo ñew jene live wap yefi politics waaw waye fani yépp duma muna wax yefi politique ma ñit nekk suma side rek waye Jain yow suma nit la bima jene la live tam mo wis la birthday du de romba waaw birthday du de romba comme wisi yini be mon bi je ñu nak yow la di wis rek waaw man la ñaanal nak fan bu gudda ak wér gu yaram yalla sutural la mu ar la almale so sabu ñi mala ale jo ale kanta Ami Jain Scotland mala ngo Facebook la general mo kendalo ma en like le no e belen kanu Fatum Bengala dalin sistalom Facebook bela dalin sistalom so wala Ami Jain ti mbatentula mba jayla na sweetheart Fatum Benga mo kenda balam Angleterre mala yabe England ngata yale fongata England ngata Fatum Benga jibe nin Facebook oto abe diyando doronalla abe mol diyandela doron alafta kairol la alafta mo be ke kilimoti wallahi Benga yalla nga dundal lo dunda rek doyut Fatum Benga suma dalin sister wow hariti Mariam Cissé domin de Mariam Cissé domin de Ami Jain Angleterre malango malla ñaanal bebi umi bama man awasanya mi suma domin de nga wow suma Fatum Benga I love you billahi suma defé live bema takal la fofu ama nakala ko ka fa nyaali le suru akon fa nga jay mo kendolum alafta mo be pi soto Facebook to alafta mo be ke kilimoti ndesan mo kende ba be mol be numa dorom ayen kanu alaftanna yes Cairo alafta wodorna landi mo be tema alafta Cairo dorna la woto mba tentula mba jayla andu nim Fatou Camara temo fana fonga dama ndin diam jang man na woku wala yale Fatou Camara sangol ba kunto mo lef ka to fon na life to fo nim pare tambi na diam lali mbal won kane gambenolu ambe mbuloli kilakala mete deri njana mbam wol jibela biri nini na dia fo bi dia mo be siaring alintu dia mo be siaring almala fi Cairo la gambenol alintu fitina ko wala nte fitino ke janga fitino ke jang nim Fatou Camara be nyola dorong alimol dahandi na dalin sistalam sign Gambia be mu kilingol ti ni ko ni modente ko Cairo mol lafta Cairo mol mala fi kelo nte batata kelo le fangola sign ngurta fa be fosiran ko bina yele na bunkon al kon kana Cairo fanan soto nim Fatou Camara di al kama ko mo min mankende ya dol wol yem bulali al kam bulamina la doli wol ko makal na fel like sign dol mako commenti nya sign o tal bon na Facebook nte batata di amola dol ko yen stop la kan kon be careful be this ika kiloto Fatou Camara molo mati nte na mon fembe ni aje ngane mfango gor jigeno fenke nim ko gor jigeno ma fo ko ko amzo yalla nte ka kili wala bari ka tour ne to nya fon haram tar qur'ano ya fole dalim fata molla
gor jigeno fan ka foy dala qur'ano la haram because nalma molni moje laring alkana foy gor jigeno nte senegalel jele ka comedy ke ibe tikoli city la ibe kiatarol atla imanke gor jigenti nin gambenol min fonke kili gor jigeno la me nin keje laring haram tale alinga junubo tala silam batatali alkiyama de na fati gor jigen man soto ntele kan nin be kili gor jigen manke gor jigenti alinga bula alinga fata nyole in peace ali mol so kayro le fatu kamar uni diamo mbol la ful fatu kamar ali fata nate mola albe borla ko nyama to fatu kamar nani mol be dun albe le fili wol mol ka ne luwolum alkala fi wol al fata wandi dingol nta batade diamo lan annay problem wol sotole tambite tambi dunia ni mo ali ala fanka yam fali qur'ano la fo amanna mo faade amanna mo fa ha amanna mo faade yen nenne ala kuwol la wala nan fanan ka nen bari mobe yal understand ko awo manke problem ti jabantale na ba kayro lo kono na dentale nyomi karola mama sali mbama lom mati mama musola karola atondi fang nyomi esew ya understand nde bagaw soto le nga nyomi soto nga biyam soto badin kutanna manke mo rich riunti bara nga ala tendula nga mo soto le na dalen sister kuje jamme stay blessed jatabori malango mala yabe bulu ya boyle ya tu poto joto on the 26 gambe bebe la kumo fola ya gunjur kera rach bomb last card arrest I love you alme sola si mala ten sisters ka fo mo la kuje jamme bakaw ko manin kolom mba tendula mba jere na dalin sister dunia mi ye kan wole batandi ngo mini ye heti wole da handile alimbula mbe kontandinne ami jayna badde le caring a domin de Fatou Rabi suma nitla mo kendolem Fatou Rabiti nim badi ya nim Fatou Camara tema asunta mbama wolla asunta na Fatou Rabi le nko beka nko umi kana na life kunto kana ntaki alif mol bula in peace kono Fatou mbenga mo kendol ti Fatou Rabi America Angleterre malangolo mo kende ba business woman wolom amma mo tora ndo ay ngeni Facebook la en kanu alaftanna wumeta ametan diam dila awa bay Facebook live saga yi awli hew defal nda sam mane ne doron nsa do en ka kam fabul bar mo kendolem Fatou be ngati alinga duwaye si malan ko nim Fatou Camara din kayra dia asunta tella nim bama dindi wol mama sali anti mama sali bije kata ami jain wol be sa ko Fatou Rabi le nin ko be tama alin peace ako kayro e sabati Gambia kono kayro e sabati Facebook alin tu ko Fatou Camara nin dentale mbama ya fo le na family be ya fo mama sali wol be mutabale tinta man fo ba kula de nale ngedin Facebook o dambe wurla badi ngol nim benta bulata banna ya understand mbadi ngol dol bije dore kam fata ha aka yaaje melo support woli en kam fatan kama wolla bara manke ko badin tan nam tatide bari i kam fata nyaawnya yalano ko aw bara right le kam momo dawda diate ko support bari anti mama sali wol benin ta dentale an Fatou Camara ni a dentale ntani Fatou Camara dentale mbama ko dental nyomi la karola Fatou mbengale ni ko taman ka duwa mbenga suma nitki almale aso si mala ni jata kende ala ami jayni happy birthday domin de Fatou mbenga domin de Mariam Cissé domin de mama sali mbedu wala le si mala ni jata kana Fatou mbenga suma ware ñaan fitna joy ku baax nga Facebook ali fatanna ali ya kumasile nim Fatou Camara nin diya mulali siyata mbulo likila kala Gambia no alta no le momi mbederi mbulo likila kala aliye ali mol bula in peace mol lafta kayro la sain diyalu mol batata diya molan fitina kinu mambando samala teta sorontol wol ko ete tenkunna sama wala teta sanji jelu nim Fatou Camara be nyola jang biri amzo yembani ngal kola alumini yo sabu moli yelo na bolam bakan kolti Fatou Camara ni yaje abulatan tele pejo kono bakan kolle o setano sabu ntabo folali itella ko amzo yen nem Fatou la kola ha itella nante Fatou ne bari alman apologize altel be sirati teo albe allondilal andu jannal ka fa albaje lal nyalan ntani Fatou Camara fall in love le be caring ngal na ko mo jama ba kumpari awaten alimbula alman la fi Fatou Camara la o manal la probability ninnabe nyola jankan na right le fighting for mbaka mola keleke nka diamu nka nala nga diam Fatou Camara man ken enemy tin meta falali yel
aninga ninendirle kala ntala na wuluta ay wolonni alintu peace and love alfata wandi musundi wala fatu dal anala class lamde because nali amira ko abe taral ni Facebook ko nto kay aninte min be wala yaaje me ko yen nangal ko anim mom fembe nay min na mofa alta face bari fatu na ko lamde amantala mofa so nim fojifta e mbadi ngolon wulu wolum say yola tandinna anu nunto mo be long jama la tandinna fatu rabi wolle ya ko tamay nim bama sali ikon na dental mama sali min bama dinneti mbama nata fonye ko ini wote nay fatu dental an to nyal mbal suteri na karola nyomi mama muso woto nyomi e sawu la karola ndele labe le ma na family is big mbota man sa dingol la balam fa man salti mbama man sat e sawu nyomi everywhere ndeni mo bele denta so alim bulade nal balla message yala Facebook ami jayna birthday le keri nata wala bis happy birthday ami jay many more to come alintu jaynar general Facebook domin dey fatum benga mo toj fi domin dey kuje jamme domin dey awasanyang domin dey Facebook yep ali mol bula mole pi soto domin dey Mariam Cissé domin dey mama Sali anti mama Sali na anti lomba malum mol ni ta peace lalla alin so kayro la fatu kamara malla time so abe derin na abala jana Freetown ni Gambia tem abata atal bul alfata mola because am alla time so to because mo jama ka ma al class to woltile mo min fo mo yafo aninte min den wala yaaje me ko tinka attack wala nyunja anu yaaje me fa fo jiftal yaaje me ka fo jifle nka fo jita mo jama le min yanen mina keta ala fonka fo jifle amanna mo fadi so nda fo jifta ele na dalin sistalam afana fo jifta nyele mbenyo ambiance fatu na le freno lam fatu ma fon kana na fren muta fatu na le fren so lam ta awani na fren so lam bar badi yanin peace le ben nata anu neneta mala albe so lonje kon neneta fatu kamara mala andum anaka yaaje mele ma ntam ta mala ntam foro dingolti nim ko yes nim ko no please albe silence na karola because nimi mala fi wala albon na Facebook ngaje doli ya stop ko commenting dol ko ya stop la kankol muneketa na le mo falta no dol ko nganke nkeku dol ba fala awa 10 please alintu donori sol mati donori su dol ka yaya tay janne nkeje ndala kan na do ka fatu kamara ma anda baka yaya fon dobi baka katara dobi ala politique diamo le ko misal fi abe Adam Barrow fi nyula wote ngana finta kam amanke ko kuti ntaka min fay ntaba fatu kamar bari ntel sa peace le bije anun nene ta mala nani momo e problème on soto ala sol fal fon momo kana mbula la ko kon ay dang mbe mbulo likila kala Facebook live famata ala janne mbe deri na site ntala ba talti nyaaje nka spexo dungal kama alka kan nyaaki so fawaji al tenkun al fatu kamara bula in peaceful ndentale mbadi ngolom ana commentanye wo amon commenti nyal salon ko ngani doron ala akanyantale fatu ay respect le mfana ngare ndesa dunia mi e kanu doro wole batani tani fatu kamara meta nyolal albe wolon jenal be bulo ko silal be donna gambe no lal kuriya bula al leftal don taka sinko nen doron pour mu wala kadiyali ndemi fo fatu ya moyle fatu kamara ndamon kube nsay mbadi ngolom na sistala nimi ya mambe malan al mol da handi fitina kilo mam banno al tenkun al fata mola dol ko stop tele ko commenting dol ko ya stop le kan na fel like al bon na Facebook woto ko karjani dimba mala lal ko woto mol batatal mol batatal de we are tired ami jain happy birthday Scotland maro na generalo Facebook wacha na be zero suma jain I love you billahi mun ma def life fani yep birthday bi be wan dik ni si birthday bi dundal lo dundal rek doyut waaw domin de Fatou Mbenga ku baax ki Fatou Mbenga mi mo kendolti man sa di wala mati Fatou Mbenga ku baax la billahi dama ko ñe Fatou Mbenga mo kendolum alafta mo be pi soto ni Facebook to gambenol ala nga mo kendol walin mini lafta Cairo la mini fitina mo la nga jenke nte batata fitino lan I'm tired about this fitina lu olu fitino politique diam kino mam bandom ka yaara support 100% and mola APRC din kende yatante nyaato ntelani ani mingi ko momo awasanyam
ali yala ntamu real APRC le nim Fatou Camara dia ama fo nga mo bula Fatou na la frensol lom tan na frensol kayro le ben na tema peace badi yala mol batata fitino lan alin sutura fitina ko wala don fitina ndo ntanu ngo be bonna tan frensol wakatu ndalal ha sama be suno be gila jandron alin mol bula Fatou Camara bala peace la kono ama la time soto abala hajo la de amomo ya ma look yentala ma alfata molda mol batata fitino lali altal hypocrite gambia no nyama tale ninin Fatou Camara be nyolo dol ka dende parantero le to wa awasanyang ni yani sani wodi ata fanal man pare peace la alma la fi Cairo la ha alko Cairo ta kala mol batata fitino lali ha ntebe 100% APRC li ha nin Fatou Camara di amba di ngolon sayna ngalon kon diata ngulutali alintu man politique di yam wuru nyaso ne ndrol nin kuwol mbatata alkana mbatan ha fondamental life so ha al sorry men mo fita ha gambianol nyommo me sango gambianol nin ko gambianol mesiya siyata konon al dol koy awa like dol ko nyako den la like ngeje Facebook ol to nge like umi kata so wol dol say nin Fatou Camara dia e makan danko e makan na fel like e makan commenting al boje woto alta bara man na mofa nam peace leti nam neneta mala ma time so pour ka ma na sistalom ala journalist yalom ay fenga fen sa fel page woto fine nta say fine ya jame animi abesiri ili tore jire ala nako aw mu real ya yalti bar peace ya fon nita walla ya mam jowiya mam mo hate hanma dimo man timma so we need peace Fatou Ami Jain happy birthday tey sa bes la way haram ma wax li yeb ci fi tey dama jege ñoo def live mu famata live la le dama ko jege def te man haram ma wax tuuti si mbiri Fatou Camara wax bi bari na mbembulo likila kalali al tenkun alimbula in peace Gambia no lal Cairo sabata al mol dani fitina kilo fitino keta at kata banna bakan kolle nim Fatou dindi ñola bakaw wolle nim problème o be na fe sirati te albe kiti nalbe lolal andal tan min be ba ko nal man kuma ni jal ko yon fanyi ntal tenkere nal kuma ni yon fali nimi make sirati te o nalbe lola jeli annu ala mala fitonyé rola al boy tankan Fatou Camara ni yaja ngamen bakan kolle asabu atella to use atella ko gorgi yeno en neng ala kuola I know everything so please alintu okay ngani na fale Fatou Camara is peace amala time soto Facebook bojo mini ba attack nka fale bojo because ngulu wolam na dentale so alkana nta batandi jandi ya molo we need one Gambia, one people, one love, one APRC, one nation. Fatou journalist solam ay mi ngami sa fal pejoto na haji tije sai ya de na dia ta sabe fo soma please nga ya support le sanji jelumba support fo bi mom fonyo ya ku balle ke moli ya jamfa ndala haji tije nde min non fana mbole ke ka ngani doron kanyantale ha mojuma be ni APRC janga min ke maki ibe batandile da biya mulla dolbe dendele jan dolbe fenkele jan dolbe nteli na jan ndamo time so am real APRC obe taralantoli bar Fatou Camara sainta mala alse wolonje nadi yata ya safi fo soma Cairo le benna tema iko mbadi ngolo mi yolo fo so nten kango di la fom pareta anu ni ngan kango di ndamu koringolti koringo kamala ko koringo makaka no fekti mansadingo ko to nyala fo ngolo lon kori yato mansadingo ka riyalle ntakolo ko nta mala anu mota tinala ngama nadi yata ya safi ala pejo to no problem tigi any nonsense comment ya ngal block alkana batandi any nonsense comment mbal block lale bimun na bad deliti Ami Jain alme sola simala general alme sola sabu nyi mala Ami Jain yalla nga dunda Ami Jain dundal lo dunda rek doyut domin de Fatou Mbenga domin de Mama Sali domin de Mariam Cissé domin de Kujejame domin de Awa Sanyang anane Facebook bi please alkana batandi
ntelbe peace la kono peace and love sombe dabi sambe kullide de ndani Fatou Camara peace lebe kering suma dale sister Fatou Camara live Fatou Camara dundal lo dundal rek doyit mako wa alim dahani wayi lingan to mo min da ko ni Facebook ko min finti dal kamata benna de ninno min be keri Fatou Camara dafa am classe de nkali yajel alale o kayla moy min ke moya fo birin Gambia Fatou so ay to soton bira man na diaspora bira ni yaya man du ñula Fatou so ale yo to di alale birin Gambia yaya le o sabu because birin GRTS lotale yes Fatou so be ke Gambia be ya to long so alin tu ameta daraja linne de fanata diaspora ja meta daraja rinne annu kodo le babulu sain munji am te suma sister la sanse mun ko ame munji am ajangata la 40 le fana so alim bula please ntela fo alim tu mol batata le sain bom last card arrest wala be bulu sain bom last card arrest ma gunjur arrest le so please Fatou Camara mo touch Facebook mama ko wa na ya nen fosoma na probentiji ala molom ya jemme aka fodifle anytime anana ta Gambia alin Fatou Sadiyan nko amana mofa ya moji malla mako be ya jamfala manke Fatou fon da mat so al mol da handi an Fatou fane ni ya dunno la Gambia kilingol lom alin tu ndela fo ni ngan to moy min da kon Fatou Camara ni awasanya na diawo ke probenoti dol ma kan na commenti nye dol ko yen stop le dol ba fa ko bi kiafur dol ba fa awa ha teng dol ba fa awa teng alim bulam malaf kal teng kereng please sojole benna please ndal bata sonko la nsonkata biri 2016 15 so sonko la duri ni Facebook foya ya tata mbe sonkala foya ya tata mbe sonk alintu feka njole ba ngaya lafi lafta ya yalla mbe APRC 100% APRC be wala ne dinkendo be yalla ko awbe jebi bar Fatou Camara nta mala ami jain dundal lo dundal rek doyut jain badde la tay lo dundal rek doyut domin de mama sali domin de Fatou Mbenga suma Fatou Rabi I love you ku baax nga yo da nga buga am Gambia yam ñu am peace Fatou Mbenga ku baax nga ilafta mo be Cairo soto Fatou Mbenga alma alejo suma goljo sister ilafta nga Cairo soto ilafta Facebook be Cairo soto yanje jubole rek suma yaay bi fale Fatou Mbenga suma darling sister la suma yaay nga I love you billahi wallahi taala yalla sajama yaga Mbenga al mo kende balam Facebook mo kendo len Fatou Mbengati dukara ngal dani al nga duwa mo kendo le ale so si mayal mol min kala fi Cairo le moni mo tema mol batata fitina fon fitina rawo bantalun tu ndiyam tan ramon sambe ni ndew fonana mol kon kanan dey ikaka ne dey Fatou Camara ten awasanyang wow Fatou Camara li bangal muta munamu Fatou Camara class sotolde high class mama ko jaw lolu adi adan tele ndala fo abe first class la kono yale Zainab de nga ke class min do nga Fatou ke wolto sa ndala fo Fatou is a class al multu way nini first lady lake wallahi anin Gambia minister liak because international doku leke yaade me asamba makam doku to watu mina ay dunia fo yayle ali o lonne alin tu a 40 le fanan kana jetenta mota mo harje tala no ala le kala ni Facebook oto de ala Fatou network million la ka view dunia ko na ko Fatou Camara doron everybody see it is my sister ndela fo alin tu ay me peace lo kono peace mo ko Cairo al ko futino Fatou Camara rek waaw suma darling sister yalla nga am jama mama la ñaanal si biir hol bi nekuma fake ndaba ka fake Fatou Camara birin na diata mo fake ku sotalo ngara fe like mo like aben jande I love her ndabo la ñama
anu alala kabe kela sunta fatum bengalla aninna anti mama salwol famatum bengale nim betama mbama fane ya dakeje akonye na dentale mama sali muntal esaw nko dentale peace na mero contanta ko sinta mama amam problem so dan kamantara Facebook o amanka kama kadiyamu nyel nka obele mo yabama kadiyamu nyele gordan ko don sai ni ngol kunja ngol yusa kan doro nga kunjale yusa kan ka dandara nko wabulan nga nakuwol ke doro ha baraka diyamu nyele akala flinga peace maintain ni mol amani like ni politique nendirol ni fenkul ama like you know demale lafte di moy tara nendirol Facebook alin tu wayi ye momo je boto wulu kendol bala ye fenso to imam fenso to momo yaje boto family ke nte boto family kendol bala amanke ko katara siri njanka diyamu ha mobe membatan Fatou Camara suma dalin sistala wow mako buga Fatou Mbenga Mbenga yalla sa jama yaga man la ñaanal Fatou Mbenga Youssou Ndour dina la woyde fani parce que man dina dem TFM dina kol fofu ñu woyal la Umaro dimballe man nombo Umaro ha doomu ndey Ami Diagne doomu ndey Mariam Cissé Fatou Mbenga ku banga billahi Mbenga yalla nga am jama dundal lo dunda rek doyut yo ku banga yo sagal ñu Facebook fi Fatou Mbenga ndesan mo kendo fele alaftan na yen kanwa metan noma billahi akonna ko di hade wado ya kan stress la folti ko akata fa e block ay block ko bonni ko nana nana awdo bay saga bi billahi wallahi mo kenda balam Fatou Camara dum fo ila yomi di nintanate di yalla be kerinde Fatou yella ala fella ka mala gal sanin lonko pis le benate ma nim Fatou fo la res probeno ketala banta tellement tamo tanta bulu tamo tambulu silande mfanan kan dingol leji be ngeto poto ha nga faale nim fututa lugo min alta ngela diam la Facebook live to mo faale ala wo sel saya man kembe niyo sankutu alma diala mbela happy birthday Ami Diagne tanga Facebook nim fututa do ranta diam la Facebook live to nin diamol nim politique diamol ngo faale le meta folale so ali yo bulale diary kono nko Ami Diagne suma Diagne dundal Diagne lo dundal rek doyut happy birthday Diagne happy birthday borom Scotland borom Facebook MPP la Ami Diagne ton nga fi domin dey Fatou Mbenga way li moy lan domin dey Mama Sali domin dey Kuje Jamme way man suma domin dey Ami Diagne jama buga Fatou Mbenga man la ñaanal Mbenga walla alka duwa moliye mo kendoliye nun yen kanule laftanna man fenke nun be siyatan tatile ni le kodolu ni le nafulo Fatou Mbenga kodo babulu ay mina jembala ay la fila dorom anda manke APRC te yakanjete na dora like Ami Diagne fanan di same ma anti mama salve wo mum balati amaji be kombe APRC le anu isu ni ngaje jane APRC nakala broda min bantanu ya min fala kuoto yaala man sakunda to amo be jibe asano la enke enemy fawti amo okay Fatou Camara nate fo la res alintu ndamin kori walti nim ko yes nta Fatou Camara mala koten andu alkana nen kamone aman ku kala al fatala mbembulo likila kalali wol 8000 nale amani Facebook do abadi yalal de mol man tasira la Allah sandi akayan tar wa fa da malbija al mol tu ndala fo atale class soto ay class sotole class be Fatou lale anu ndo kai nka mo ale mindi mo la fay ala ko anyano mon beti anda ka mo anyan Fatou Camara anin na mi na bennunto ndako folan ko nin Facebook to nko ala media birin Fatou solam birin yaji me wato abe do ko la ya samba state house international do ko ay obekele andin ay minister Jamal long Gambia ay lon na Jamal long Africa kon katu yaji me lo be sabu ala ta ko la ya do ko ka giya tesol tole moli ya like ni min ba kon na ya kon barka mam mo so to min ba altal mi ya kon alkanam batande nal ma like ngadi ya mala ko do o al ma like nala diya nal ben batande diya mesangola al sita. We need peace. Ale bona Facebook aman fenti nyanta bala. Albije aman fenti nyambala. Ha mo kendol be tarala jili.
mo nyima la tarajel ban nim Fatou Camara fo ila yomidin de alin dahani Fatou Rabi yalla am jama Fatou Rabi yalla sa jama bi yaga Fatou Mbenga yalla sa jama bi Ami Jain happy birthday general MPP la jata muso malla ñaanal fan bu guda ak wér bu yaram Ami Jain yalla sa jama bi yaga domin de Fatou Rabi domin de Mariam Cissé domin de Mama Sall domin de kuje jamme waaye lii anane yalla sa jama bi yaga malla ñaanal fan bu guda ak wér bu yaram Facebook bi toj na ñaar birthday bi amul morom man daal man laa ñaanal fan yi yëpp mun maa def live waaye sa mbir mën a xaaral ma génna ma wasi fi Fatou Rabi tam su ma ko waxu daj kon man duma gor kii ku baax la billahi wallahi dafa need peace everywhere si need peace si wan ñi ñëpp ñu nekk benn Fatou Rabi mba duwalay Fatou Camara mbe duwale Camara alme sima soto anin jata kende antele duwate ngani senola amino mutebe daoda ngani yon ka duwe wala ndaba ka fake ndaba ka mo ka duwa moe mautla ndala duwate almale so kayrola yaaji be fongo yon fatele ndala fo yes nde yon fate ifana yon fatanye mbeke da kiriwuti ngeta baadi ngoti imuna sistalti president jame fongo yon fatele ele journalist yalum ya mi ngomin safe is okay for me ndate mala anunita fitinala momo ko batu be falan anda tolu nimi man fatala ni ngal muta atal min kanto wele ngal belo nal yal fongolon alin to bula ndal ni Fatou Camara diata mba di ngolon wulu wolo mba ma ko nga peace maintain nate wulu tal nyomi anti Mama Sall wol be jana Fatou Mbengale ni ko be tam alin tu ndala fo Fatou yalla sa jama yaga Fatou yalla sa jama yaga ha almele Cairo siala ale so Cairo la ale so si mala nin jata kende yala ha ila mero fana mo kende lam mba Fatou bidin nadi am ta jangalo mo kende balum Fatou Mbenga li yeb Fatou Mbenga la billahi ani anti Mama Salim ba ma dindi wol ya kata Fatou Mbenga malla ñaanal anti Fatou Camara mero nin Fatou Camara bama mo kendolom ndesan na wulu tale ninul dent bakan kolu atelatna nin gor jigeno yem ma fanni Fatou Camara dunta nyola na yem fotali al nan kuma nin duma la nga yem fali alin kuma nin duma lan tal tol fola me yem falali yele ha umi babala Kenya jankale ya wurkam man tara kumbola de yala mojuma kamera umi nabe nin diamo abe nin fen kola ka kumbole amantara kumbola fe alla te mobe yolo na minik de kan kol jang umi be tenne so pour ni mini ya wurkam moy kana mi la kumbola ni aka ketenne afana katara la tulu walla ibe kele nyadi la ka kidele jal nindi walla ka kidele Fatou Camara yalla sa jamo yaga Fatou Camara almela Cairo mela Fatou Camara almela Fatou Mbenga malla ñaanal fan bu guda ak wér bu yaram ku baax nga ilafta mobe pisoto Facebook oto Ami Jain happy birthday yalla nga am fan bu guda wér bu yaram dundal lo dundal rek doyut Fatou Mbenga malla ñaanal billahi wallahi talay ku baax nga mana Fatou Camara fi be lares domin de kuje jamela domin de Fatou Mbenga domin de Mama Sali domin de Mariam Cissé domin de Alou Sar Saro suma buroda babi Saro yalla sa jama yaga Saro yalla yotam sa jama yaga yo kubanga hamna la du tay dembala billahi wallahi Saro yo xam nga lolu ni Saro ñolo na birun kunun abama ngalo na ana nga Saro lo na mo kendolum ba ni Facebook nafikol nim politique fitino ye mobe ni mobe dundi ñola na baren ke kendalam Saroti mbedu wala ay simala nin jata kende Alou Sar man la ñaanal yow tam fan bu guda ak wér bu yaram yalla bayila fi sa kanam jaboti ñom tam ñu topala waaw dundal lo dundal rek doyut Saro yow suma broda nga dam ma buga dam ma like te mam tam buga na la like na la te du tay dembala ndesan doomu ndey Fatou Camara wayli anane doomu ndey ma de nakalen ko de waye sa Fatou Mbenga doomu ndey Ami Jain doomu ndey Mama Sali doomu ndey Awa Sagnam doomu ndey kuje jamme man la ñaanal Saro yalla nga am jama doomu ndey Mariam Cissé billahi ku banga doomu ndey Rohi Jamme na dali sister Fatou Camara la sister bla teta epi ati mi be keri ni Fatou di atal de mo be yo long
diyamu lali al diyamo bula al mol bula Cairo kono nim Fatou Camara fo la res proben kuti je kotente na diyatale mbadi ngolom na sistalom anun ku am class la ku am dignity la alale o kai ya like ma like yo momo yo lonne anun atola boyo Gambia ta boyla no ato Fatou Camara the name of Fatou Camara Gambia o fona betara la history konoli so al na sistalom nta dubu forolti ninga min fodoron ala ta ko la kala fi walla ko ngol min tati man sadi ngol min tati nko hadron halum ha wodoron nom umi wodoron nom so al be so wolonji ha peace doron wala ben natema so Cairo mobe yo sabati Fatou Camara al nenata jele ngama ngwana ya jamela ma ya lono ko nta fo jifta Fatou yel faji for jifna ya fon fo jifta alintu ya fon lefta Cairo la Fatou mu jonri solti jonri sudol kasafero ka nyami ala pejo to dobya kol kasafe jele Fatou fo mbaka kalamta momi be sango fon ko do abe Freetown abe jana nyaawo nyaaka bizile so nte kol dol bije mo kana o na fentaka Fatou Camara na dalin sistalum nani ay minna mo fa alta face mo kana mbulaje mfitinata birum 2016 for sign I need peace Facebook fitino ndala fontiji bar nimme mala dongal ben tarana jan nimme ma Fatou Camara ku fitan momo ya ma al fata mola ay class sotole a 40 altili ay dignity soto anda yaytale dunia dawda alale oke Fatou da fam class ma ko wa ku buga lolo nga jere suma Facebook ku bugul lolo ngeen tok ñu yem maintain peace we need peace ken jurul ma fi suma yaay ñu ne ma am peace suma doomu ndey suma yaay la suma sister la suma dalina suma gorgeous Fatou Mbenga billahi Fatou Mbenga yalla ngam jama yalla sa jama yaga rohi jame suma dalin sister I love you stay blessed ka foti ka fo doomu ndey ya jame way lil mu la rohi jame doomu ndey Fatou Camara doomu ndey Aliou Sarr doomu ndey Mama Sali doomu ndey Fatou Mbenga doomu ndey kuje jame Riley anane doomu ndey Ami Jaay happy birthday dundal lo dundal rek doyut jaay lo dundal rek doyut dundal man la ñaanal fan bu gudda wér ba jaram happy birthday I love you Facebook bi dem na be zero dega nga umi mu ñeeyu fale te dega nga batam bi umi Ami Jaay na birthday rek umi wuro bula sila Facebook barinte jakal umi be ko bin na jamatikali ya Ami Jaay dega nga senit ki Fatou Mbenga dega nga umi yu fambi kuje nkwele ni mwele barinte umi wuro bula ja mo le Facebook live la silam aya kuma kali ya mwini ametene umi problem ngo nina be caring happiness rek fuma nekani aw man hulo talmo hulo Fatou Camara lo xam musikaw Ami Jaay suma general bi happy birthday Jaay dundal lo dundal rek doyut billahi Jaay man la ñaanal doomu ndey ki naka lan ko de sa Fatou Mbenga Mama Sali billahi wallahi happiness rek ndel nita walla peace and love wulu fitino ndata woto mbadada fitino lal bani mi fitino ta mankango nal ba kelal mul batada fitino lal ya fitine umi ya jala tele ni fenko ta jolonje al sorry de umi dukare umi moltu di wuro mbedu walal be simala happy new year mal be so simala anin jata kende ya naka Ami Jaay yalla ngam fan bu gudda wer bu yaram yalla nga celebrate birthday bari alme birthday jama mabe sanna jamala simala al sorry anin jata kende yala albe Facebook be Fatou Mbenga yalla sima soto anin jata kende ya mo kendo la miti ya peace dorona maintain Facebook o to Mbenga wow man la ñaanal ku baanga Fatou Mbenga mo kendo alta mo kendo noma mol min kala fi Cairo la fitina mol ye ko dila mol batala fitino la peace Ami Jaay man la ñaanal fan bu gudda wér bu yaram Facebook o be mbadu walal be
happy new year, happy new year, happy new year. Alma ma kenda ma bela sanjama jamalla nin sankuto alma diala mbela ale mbeso simala anin jata kende anin firingo mbela mu Facebook be nin ko mbal be to kilinkilin folo rek mali me rek jum bar mbe du walal be simala anin jata kende anin harge firimba anin laban kunyi mala ami jain stay blessed. I love you suma darling sister. Dundal lo dunda rek doyut umi ami jain na badere kere wuro bula silang ami jain na badere fima la finga wis badere ami jain umi munyini fide sa umi dega nga batambi medu walal be simala anin jata kende ami jain I love you. Happy birthday suma darling sister general of Facebook MPP la general ba mbedu wale simala anin jata kende anin harge firimo anin laban kunyi mala yalla sa jama yaga domin de Fatou Mbenga domin de Mama Sali domin de Alusar domin de Fatou Kamara malla ñaanal domin de Kuje Jamme domin de Rahi Jamme malla ñaanal yayi umi yayi ki sa dombi nakala tudati sa fonna nabula hawma kan nabula fonnade wa dama de Fatou turam sa dombi suma dombi suma taw bi jigen bi billahi man ko ñaanal borom Scotland jayn waaw jërëjëf fi la Emar live bi denga jërëjëf albe ya baraka Kuje stay blessed albe stay blessed alimbatu Fatou Mbenga I love you leji mom bayna la umi munje yu fi gi de gana batam bi ami jay denga nga umi kay door ko de ki sa doom bi na ko pasul mu ñoo Scotland waaw man de mu dem Sweden man de mu dem England si Fatou Mbenga man de mu dem Sweden si Kuje yeen man de mu dem si Fatou Kamara loolu lay def ma pasul ko kenn du mun lii mashallah I love you all albe ya baraka molum be nata Facebook live to albe ya baraka stay blessed I love you all albe ya baraka ando fanawo alkana ku dam